Happy birthday to you. Happy birthday, Susie. Welcome to the 50th club, my sister. Just wanna wish you a happy birthday. May you be blessed and favored with many more decades of happiness and good living in the Lord. And may only His will continue to be done in your life. Thank you for the friendship I will always treasure. I thank you for impacting my life. I learned so much from you in the short span of time we shared together as workmates, continuing to be friends till this very day. Thank you so much. Do know that I appreciate you and I love you, my dear sister. Vakavinavinaka vei Momo Parama, nanumi au mai, vinaka my brother. Vei tu ga vei rau ga au ku vakanuinui re vei Inai Ros, vinaka vakalevu, vakanuinui re Wana Soko. Happy birthday again, my sister. All have a blessed day. Here we go. Bula Su, Julia here. Happy, happy birthday. We just wanted to say this special message out to you. Turning 50 this year, it's a very big milestone and achievement for you. So we just wanna say happy birthday from the team. We're sad that we can't celebrate with you in person back in the office, but we hope that you will enjoy this time with your family and your loved ones, and also that we are thinking of you on your special day. So from all of us here at your HR team and at RHO, we wish you a very happy birthday. Thank you. Hi Sue, many happy returns of the day. I really wish we could have celebrated this milestone together, but I'm sure you had a lovely time with your children and your friends and family. And yeah, so I wish you many, many more years of good health, love, and success. I've got a quick birthday message from Viniana. So here it goes. Happy birthday, Sue. We will celebrate in person soon. So buy a new dress, have your nails done, and we will have that glass of wine we have always been talking about. Wishing you a very long life, and may your dreams and prayers come true this season. God bless, Karen. I mean, sorry, Vini. Happy birthday! Happy birthday, Nalevu. Hope you have a wonderful day. Hope you are all well. Hopefully the family's treating you well, and God bless. Yadra. Au keirau via lano iko vaka na mani gone mai Igiladi. Dua ga na veiqiri ka kerei au sara mai ni mo dua wale ga na noqu iavi ena vuku ni sa mai yaco vei au ina Roseru na nomuni yabaki 50. Vei iko mai ina Roseru, happy 50th birthday. E dua ga na ikina mai na iVola Abu au na dreia mai me salavaki na veivakalougatataki. Au na vakadua ni vakalekaleka na noqu iavi. Ena imatai ni vosa ni Same sara, kena wase 1, kena ikina e rua, au vaqo na kena vavalagi. But they that delight in the law of the Lord, meditating on it day and night, they will be like a tree planted along the river bank, bearing fruit each season, their leaves never wither, and they prosper in all they do. Ko ni na ikina e ra, their leaves will never wither, and they prosper in all they do. Au kila ni sa laurai iko na vuavuai ena loma ni vuvale, ka sa veivakadeitaki sara iko na Kalou ni sa ko maya. Mavamawei na nomu veiqaravi kei na nomu ivakarau ni loloma. Ena dua na gauna sa vakanamai ni oqoi, au sa ura na gauna vinaka meu vakavinavinaka akia, au vakanuinui vinaka laganinia. Ni na vo ni yabaki sa va na i liu qoi, ni na omani se na levu cake sara vakalevu na ka ena caka vei na Kalou. Ka vakabibi ni Kalou ga ko e vakavuna me a kaukauwa. Na Kalou wale ga vakavuna me a yaco ena vuku ni nona vosa. Au kila ni sa veivakadiaki mai nia, sa ra bula na vuvale, ra kaukauwa na iko e yasamu, ra sa qaravi. Ia ni ko yaco vei au mai dua na yabaki ni nomu bula nikua, sa noqu masu me na veivakalougatataki vakalevu na Kalou, ka wasei vakalevu na ka sa vei, na isolisoli loloma ka sa solia iko, me rawa ni a maraukia vakaininia na voale ni yabaki sa vo iko e muri qo. Dua na gauna a se ka lalai vaka mai. Dua na gauna a sa mai yaco vei dua na yabaki. Dua na gauna qo me a sa rai lesu, a sa raicia na cava a rawa ni solia lesu ena vuku ni nodra bula ira na muri iko mai qo. Ena dua na ikina koya lekaleka koya, au sa vakanuinui vinaka ni ko na maraukia na nomu siga ni sucu nikua. Levu na ka na vakarautaki. Loloma levu yani Malevani, ni na kaukauwa ka qaqa, ka vaka ni ka uni ni volamu, ni na yaco vakalevu sara na nomu adra na veika e vakarau kina na Kalou. Ko dou ale, happy 50th birthday. Vinaka vakalevu. Happy birthday, Lamila. Marau ni siga sucu. Vakadua. Rame maya, olo. Olo mai, olo, olo. Wa, kare. Happy birthday, Nei, kore. Happy birthday, Nei. So, malo, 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 malo. Nada. Nada. Alo, malo, malo, malo.